Matthai a ngan pariat, a hme pakhat in pali. Matthai dal riat caang khat in caang li. Jesuh cu tlang cung khan a rung ṭum i mi tampi nih an zulh. Cun thinghmui pa pakhat kha a ra i a hmaiah khuk bil in a kun i, "Bawipa, na duh ahcun na ka damter khawh ko," tiah a ti. Jesuh nih a hei banh i a tongh i, "Ka duh, thiang ko cang," tiah a ti. Chikkhat te ah a zawtnak khan a thiang. Cun Jesuh nih amah cu a thawh i, "Ka bia ngai, ahohmanh chim hna hlah. Sihmanhsehlaw tlangbawi sinah khan ding ṭeumau in va kal law rak in zoh seh. Cun mizapi sinah ka thiang cang ti langhternak caah Moses nih tuah awk a timi raithawinak kha va tuah," tiah a ti. Kan rian mithiang Bawipa nih thluachuah dang pe piak ko seh. I Matthai cauk chung hi dal khat in atu hi a dal ritnak tiang kan phan cang i i Matthai hi ca hi Bible ca cauk a van ṭial tak hin tinhmi ai ngei timi kha ni caan ah a thar in van theihter ṭhan kan duh hna i ai tinh bik mi cu Jesuh hi khamhtu Messiah a si ti langhternak ding caah khan hi Jesuh kong lam hi a kan ṭialpiaknak kha a si. I cu tikah dal khat in dal linak ah Jesuh Khrih kha a kan mehset cang. A chuahkehnak in mu tipil a innak in a pa vancung in kai ong i mi hi ka dawt tukmi ka fa a si ti phuannak an theihnak in siseh, cun atu kan hnu zarh chung kan zawtmi cu dal nga in dal sui si. Cu ahcun cu Jesuh Khrih a cawnpiaknak kha, a cawnpiaknak pennak kong a kan cawnpiaknak kha kan hmuh cang i atu cu dal ritnak hi phundang tein a kal cang lai i hika zawn ah cun Bawipa cawnpiaknak lawng si loin Bawipa tuahsernak mu a ṭhawnnak kha kan hmuh cang lai mu. I zawtnak siseh, chiatserhnak siseh, fahnak siseh, thihnak siseh mu, mah vialte chungin Bawipa nih ṭhawnnak a langhternak kha kan hmuh cang lai. Cucaah Pathian a pennak hi hmurka lawnglawng si ti kan hmuh lai i Pathian pennak cu Pathian ṭhawnnak in a khatmi a si timi kha hika kan hmuh lai i cu nih ai tinh chinchinmi cu Jesuh hi minung sawsawh si lo, Jesuh hi cawnpiaktu sia sawsawh si lo, mu thawng chim thiamtu sawsawh si lo, prophet sawsawh si lo, Pathian fa hrimhrim a si i khamhtu Messiah hrimhrim kha si, bochan awk tlak Bawipa a si, vawleicung mi vialte kan i ruahchannak a si timi kha hika hin Matthai nih cun a van langhter duh bikmi si timi kha khi biahmaithi bantuk van chim ka duh. I atu kan rel dingmi hi Jesuh nih mithinghmui pa a damternak kong kan hmuh lai mu. Hi kan Matthai nih cun mi a pakhatnak bak ah a pakhatnak bak ah hi Jesuh khuaruahharnak tuah a tuahmi lakah mi a pakhatnak a kan hmuhsakmi a si mu. I taksa lei lawng kan zoh si ah khan cun aw mizaw a damter ti lawng khi van ruah a fawi te. Nain ka van rel ta hin a thuk deuh tuk mu, a thil a cangmi hi kan caah a thuk deuh tuk i hmual ngei deuh tukmi tuanbia a si timi zong kha nin caan ah van chim ka duh. I cucaah a tuanbia kha a hramthawk a dongh tiang van zoh ṭhan ko seh law hi kan a hme pakhat van zoh ṭhan law a timi cu Jesuh cu a ti tlang cung khan a rung ṭum i mi tampi nih an zul a ti. Mah tlang cung nan ti ah khan cun ruah lopi khin a sai nan rel men lai. Natin mah hlan cun a cang cun Bawipa nih kha tlang cungah cawnpiaknak rak tuah kha mu, tlang cung cawnpiaknak kan timi ti kha cawnpiaknak a tuah ai lim cang. Ai lim cang cah khan a hme 20 29 nan zoh si ahcun mi tampi kha Jesuh cawnpiaknak an khuaruahhar tuk an ti. An uar kho tuk Jesuh kha a a mak tuk hi pa hi hawi dang long lo hi hi ani cu nawl ngeihnak a pe a kan cawnpiak hi kan cawnpiaktu sia hi ai lo hrimhrim lo ti an uar kho tuk. Cu tikah Jesuh a tum zong ah khan an zulh dih cang mu. Cun Jesuh kha a van lar thluahmah cang, a van lar thluahmah cang. Nain Jesuh nih cun mi, mi bupi a tam, tampi kha Jesuh cu a thinlung ah biapi a chia hlei lo. Anih cu lar zong kha ai timhmi si lo mu. Anih ai timh cu khamh bak kha si. I cu khamhnak ah anih a zohmi cu zumhnak te kha si. Zumhnak te kha zoh mu. Mi tampi nih cun an zulh lenglei in cun nain a zumtu taktak hi an rak tlawm te timi zong kha kan hmuh khawh lai mu. I cu lakah cun ruah lo pin an van ṭum lio i mi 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 bupi nih an van zulh cuahmah lio i mi tampi an hnu an an rak dawi cuahmah lio ahcun ruah lo pin Zawh ai dawh lo ngaimi hei ti ko seh. Zapi nih hmuh an duh lomi, zapi nih a pawng hrim um an duh lomi minung pakhat a rak ra i cu pa cu a min zong kan thei lo, a kum zong kan thei lo, a zei a zei a zei kong zong kan thei lo, kan theihmi pakhat te cu mi si, mithing pa a si ti si. Mithing pa a si. Kha. A lau hmanh a lau tuk la, an khuar hmanh an khuar tuk la. Hi pa zei mi tuah kan sinah an ti la. Hi pa zei mi hi ka cu ai tel duh ve an ti lai an lau tuk la. Zei ruangah Bible ca chan lio ahcun thinghmui zawtnak hi zawtnak lakah a fak bikmi a si. Zawtnak lakah rak ṭih bikmi le rak holh bikmi le rak fih bikmi a rak si. Kha taksa lei in ka van chim si ahcun thinghmui zawtnak hi caan saupi a hmunmi vun zawtnak phun khi si. Nan vun tiang lawng khi si lo, na thi na thi sa tiang khi a ei mu. Khi tin ka van chim lai, van ruat ko hmanh law minung hi we have five senses mu kha the sense of sight mu khuahmuh khawhnak kan nei cun hnatheih khawhnak kan nei lei in teh khawhnak kan nei hnar hnimh khawhnak kan nei cun a panganak cu kun tongh khawhnak si ko lo maw i zawtnak ah khin ti mam tuk khi a caan zawtnak a pin deuhmi cu mam tuk kan sense a thih hna mu i tahchunhnak ah khua hmu kho lomi cu mit a caw kan ti hna cu mu hna aw thei kho lomi cu hnachet kan ti hna cu mu kha holh kho lomi cu mirang cu mute mirang cu holh kho lo kan ti ko na in tak hei tok lo tak tak na kut in thil pakhat na tongh i na hei tongh ko la tin a feel na theih kho lomi khi hei rut kho mu mi khi thingmui zawtnak kan timi cu si zeidah si cu an sensory la cu ka van chim thul ti thil zeidah a lawh timi tonghthamnak i tehmi kha an an thei kho ti lo dusa ti dusa tin ei thluahmah ei thluahmah mah tluk khi a fak lo na tin a fak tuk ka chim cun thiam lai lo mu a fak lo na tin khan a fak tuk zong cun thil a fah an thei ti lo mei lin a kangmi an tong zongah khan a lin tuk ti kha an thei ti lo le an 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 la cawh ti lo li he a a dawh hna mu kha thil pakhat an i chunh sual zongah khan a ka chunh ta ti cu an thei ti lo mah tluk a fak tuk ah a fak ong hal lo mah ruang khan mu thil fah an thei lo tikah khan an pum kha thi a chuah zongah khan an thei ti lo i cucu a thi bikmi hna an rak um. Cun ti a nung taktakmi fahnak khi rak si, zawtnak rak si. Cu tikah an vun zong kha khi a rang dih maw, a yawng ai thleng maw, a rang theng si lo zongah an hmai tiang zong kha ai thleng dih. Cu tikah mipi lakah khan ṭhutdir ngam zong si lo i mipi lakah ṭhutdir awk zong a ṭha lo mu. Cu taksa lei in a fah pinah tin si. Mah lu chan ah cun Bawipa nih a mi hna kha hi zawtnak kha i chawnh khawh si caah khan hi zawtnak kha karh a fawi te caah khan zapi lakah Bawipa nih nan um kho lo tiah nawlbia a chah mu. Le an nawlbia ahcun hi bantuk zawtnak a ngeimi cu hawi he rak um ngah lo. Van ka ta hmanh law Leviticus a ngan 33 a hme 45 in 46. Leviticus a ngan 33 45 in 46. Mithinghmui cu a ti. Zawtnak a ngeimi nih cun hniphuan tlek ai eih lai i a sam cu a thlaiter lai i a hmur cunglei cu a huh lai i ka thiang lo, ka thiang lo tiah a au lai. Cu zawtnak a ngeih chung cu thiang lo a si lai. Amah cu thiang lo a si ko. Riahhmun lengah amah lawng in a um lai a ti. Kha. Taksa lei in nganfahnak an tuar lo hmanh si loin zum law zapi zaran hawi he umnak hmun ah an um kho ti lo. Khualeng ah hlonh bak an si. A cheu cu lungkua bak an nunter hna. Hawi sinah luchuah ngah ti lo, hawi bazar kal ngah ti lo. Zeidung ah an zawtnak kha angchun te an phak mu. Zeidah lo ticun COVID-19 bak hi a ka theihter ko mu. Cu law an hmur cung lei ahcun an i huh lai ti cu mu face mask hi thil thar si lo mu face mask hi mu an rak tuah cia an rak tuah tuk cang mu Bible chan ah hin zeitluk an rak ṭih tuk ve hi zawtnak hi an kan chawnh lai ti kha an phan tuk caah khan an hmai an i khuh hrimhrim lai ti bak si cun nihchuah khur tuk simi cu ti ka rak le Judah phung ah hin hi hna pawl hi pe ruk an i hlat ve hau 6 feet apart ba rak si ve mi pe ruk in rak hla ve hau le mi US pawl zong hi mu ani cawn bia mi si ma ai te mi si ka thei lo mu 6 feet apart bak um rak um lolon duh mu kha Mah tluk in an rak an rak an rak rem ve hna lo, an rak an rak ṭih tuk ve. Mu an rak mawh ve lo. Mah le cun si zong cu atu bantuk a rak puitling lo cu mu. Medicine zong kha a rak ṭha rih lo i damh khawh ah ruahmi si lo. Mu damh khawh ah ruahmi si lo. Nan thei ko COVID lio cu mi pakhat an khuh zongah yan a khuh kan ti hna le an pawng um kan duh ti lo kha. Kan chung a si hmanh ah mu ni nak khan ah chuak hlah kan ti hna le ho hmanh kha kan chuah ter duh hna lo cu mu. Kan nih tel cu ai ning deuh rih zei ah kan nih tel cu an zawh zongah khan inn chung tal ah khan kan um ti lo hna. An nih cu an zawt le bang ah cun inn chung um ngah ti lo chuah bak si ko ṭhawl bak si ko. An family he i then bak si. Mu kut tleh zong ah lo kut tong zong ah lo rawl chanh zong ah bang ah hna ma thei hlah mu i pehtlaihnak hrimhrim kha a cat i kha COVID cu khoi zarh 14 day masi kha mu zarh hnih zarh thum ah khan cu a dam i a van tliang i kan rak kir kho caan hi zawtnak cu a thla thlan a cu a kum kum hin a raumi khi a si a kum kum a thla thla in chungkhar i ton ti lo i hmuh ti lo in khan mah tluk in an rak temtuarmi zawtnak kha rak si mu cu pinah an thinlung zeitluk a va zawt hna mu hawi he i komh khawh ti lo hlawtmi va si khi zeitluk dah va fah hna. Cu pinah cun thlarau lei ah rak fak tuk hei mi cu mi si. Number one biaknak an i pum kho ti lo. Pathian thangṭhatnak hmun an ra kho ti lo i anmah te lawng in Pathian an thangṭhat khawh cang. Natein thangṭhat zong an ngamh lai lo zeiruang ah tin si. Thinghmui zawtnak hi zeitin an rak ruah rih hoi ti si ahcun mi cu Pathian biaceihnak a si ti an rak ruah. Pathian dantatnak a si, Pathian chiatsernak a si ti a rak ruahmi a rak si. Cu ruangah khan taksa lei in cun mi he hawikomhnak in khi pehtlaihnak a zor pinah khan thlarau lei in ei kei cu ka sual tuk tiah an i ruah cang. Cu zapi cung nih ei ani cu a sual tuk le Bawipa nih zoh khi chiatserh cang khi zoh khi Bawipa nih bia ceh cang khi ti khi an rak ruah tawn. Zeiruangah Bible ca nan rel si ahcun tahchunhnak ah Voikhat kha Aaron le a nau Miriam kha Moses kha an rak chalh. Moses kha an rak el. Cu tikah Bawipa nih zei tuah Miriam kha thinghmui zawtnak in dar a hi ti ko seh. A vun a hlang dih. Gehazi zong kan theih lai. Elijah a salpa zong kha a thli tein tangka mirum Naaman nih khan tangka that a duh. Elijah ka la lai lo ee bawipa nih dam na pek ka la lai lo te foi nak mu a thli ten ka zahai a va doi i ka bawipa nih khan rak ka pe than ko seh an ti a ti i mu laksawng kha a zal ah san ai tim makha bawipa nih Elijah a hngalhter tikah Gehazi kha thingmui zawtnak in a zaw ve ṭhan mu cun siangpahrang Uzziah zong kha bawipa nawl ngeih lo ruangah bawipa a ralchanh ruangah khan thingmui a zawtnak in a zaw ve chim duhmi cu mam tuk thil a can ruangah khan Thingmui zawtnak hi chiatserhnak a si, Pathian dantatnak si tikhin zapi nih rak ruahmi si, zapi nih ruahmi kha si. Mu. Cu tikah thlarau lei hrimhrim khan oh kei cu misual tak ka si ti khi rak i ruah khawh rak si. Mi dang zong nih khan mi misual pa mi ṭhalo pa a si tiah rak ruah a si mu. Cu tikah tin ka van chim lai. Mi thingmui pawl hi rak zaangfahmi an rak si lo. Ei zaangfak tuk a rak si ti khi rak si lo. Mithing pawl hi rak namnehmi pawl an rak si. Rak nekmi pawl, ei cu pa cu cu nu cu tiin mu rak hmuhmi pawl khan rak si. Rak ṭihmi, rak huatmi, mu rak fihmi pawl kha an rak si. Hlawtmi bantuk an rak si. Mah kha an dirhmun te kha van hngalhter ka duh ta hna mu. I cu pa cu ruah lo piin Jesuh le a zultu tampi lakah cun a van chuak ko. An lau tuk lai. Hi pa ya khualeng um hi pa zi ka zi dah rak tuah ti mu. Lung hmanh in cheh ngam ding khi rak si. Nain cu pa ti cu mizapi an zin an ka ruah ti kha biapi a chia lo. Ani ai zawh titmi ai zawhmi le ai titmi cu Bawipa hmai ti kha si ko. Mizapi kha ai buaipi lo. Ai titmi cu Bawipa hmai ti kha si ko. Ai hmui titmi cu Jesuh he ton kha si ko. Cu tikah zei ti cu thingmi pa pakhat a ra i a ti Jesuh hmai a khuk ai bil i a kun a ti. Zom law a rat ning cang te hi. Bawipa hmai ah a bok mu. Bawipa hmai ah a kun a ti. A khup ai bil. Tangdornak te he a rak kun. Cun a ti Bawipa a ti. Bawipa. Saya zong ti lo he. Mah lio khan cun mi tampi nih cun saya lawng an ti rih lai Jesuh he. Bawipa ti awk an thei lai lo. Cawnpiaktu lawng an rel rih saya saya an ti lai. Nain Bawipa a ti. Chim duhmi cu zumhnak ngeihnak te kha langhter ka duh mu. Jesuh hi minung sawsawh si lo, prophet sawsawh si lo mi hi a nungmi Bawipa a si ti zumhnak a ngeih caah kan Bawipa tiah au. Cu a ti rihmi cu hmanh lo. Na duh ahcun na ka damter khawh ko a ti. A mak taktak a halmi te hi. Zeiruang ah tin kan chim lai pahnih ai tel. Number one, zumhnak ai tel. Zeiruang dah zumhnak ai tel? Na ka damter khawh ko a ti. You can make me healed mu. A zumh cu hi pa nih a ka damter khawh ko ti a zumh. Nan i fian ha dingmi cu te thingmui zawtnak hi a fah tuk caah le ti a nun tuk caah le mu a zaw tuk caah hin ka tim si um lo cu damh khawhmi si lo. Cudah minung kai mah lio chan ahcun Pathian lawng nih hi zawtnak damter khawh si ti rak ruahmi khi rak si. Pathian lawng damter khawhmi si. Pathian nih a chuahpimi sa Pathian lawng a damter khawhmi si ti rak ruahmi sa ah khan ka chimmi cu na ka damter khawh ti ka zumh a ti tikah a langhtermi cu Jesuh hi Pathian Pathian a si ti hi a zumh cu. Pathian nawlngeihnak a ngei ti a zumh cu a mak tuk. A zumhnak zeitluk dah an va ngan mu. Tuni nih fian hnga dingmi cu hi bantukin mithing hmui zawtnak timi hi a um bal rih lo. Hi pa nih hin oh thawngpang ka thet le hi Jesuh timi nih adang mithing hmui zong a zawter a zawmi a damter hna ti thawngpang a thei rih lo. Amah a pakhatnak bak si. A pakhatnak bak si. Nai zumhnak bak hi hi Jesuh hi minung sawhsawh lo. Ka damnak a ka pe khotu Jesuh a si tiah rat i na ka damter khawh ko tiah a phuan mu. Zumhnak na chim. Nan cu zumhnak cu man law toidornak he ei cu zeidong ah na duh ahcun a ti. Bawipa rak ka damter ko a ti lo. Ya na ka damter lo tu ni ah hin a rannak in ya nak mu a nawl khi nawl nawl a pe lo. A nawl tun a nawl. Ai dang cu nawl pek timi le nawl timi dang cu mu a nawl. Na duh ahcun na duh ahcun tangdornak he zumhnak te Bawipa sinah cun a van ra mu. Cu tikah Bawipa nih zeitindah a leh ning si va zoh cang sih. A hme pathum Jesuh nih a hei banh i a ti. A tongh. A mak kho taktak. A mak kho taktak. Zohhmanh law Jesuh nih hin bia kaa khat te chim sual a dam ko lai cu. Zawtnak chuak a ti le a dam ding si ko. Nain bia a chim hlan ah Bawipa zei tuah hmasa a tongh hmasa a tongh hmasa a tongh hmasa van tuak ko manu ka ti bantukin thinghmui zawtmi hna cu aho hmanh i tongh si lo an chungkhar hmanh i tongh ngam si lo i chawnh khawh si cu ti a nung tukmi si cu number one. Number two tin si thingmui pa na tongh sual i na zawt lo hmanh ah khin ni sarih chung hi an in hneksak ta hau. Na tongh sual cang ah a pawng num sual ruangah khan na zaw kho men ti si ni sarih chung hi mithiang lo a ruah na si ve mu. A zarh bakin khan hoi ah na chok kho ve ti lo ca. Number one, a zawt lo pi hmanh ah oh Jesuh hi mu ceremonially mu an phung in cun mithiang lo tiah rak ruah khawhmi a rak si mu. Nain Bawipa nih cun zeihmah a chim hlan a tongh hmasa a mak tuk. A tongh a tongh hmasa. Cu mithing pa nih zeitin a ruah ve hna mu? Ya a ka tonghnak he ma cu tiah a lau tuk ve lai. Cun tuak hmanh law a kum kum in hi pa cu an tong ti lo. A kum kum a kut zong an tlai ti lo. A kum kum zong a kut zong an kup ti lo. Sau tuk te minung kut tongh a rak teh lo nak a rak sau tuk hna. Cu lio te cun Jesuh nih cun dawtnak te he a hei ban i ai tongh a te mu kha. Cu pinah zapi nih cun an ruah ve hna an lau khawh lai ning zapi cu mu an ti dih ko lai mu. Ya Jesuh hi zei tuah hi pa hi a hrut cang maw a molh cang maw an ti ko lai. Nain cu nak a biapi deuhmi cu Jesuh nih zeitindah a ruah ning si. Jesuh nih cun hi pa hi herhbaunak a ngei. Dam a herh i damnak hmanh in dawtnak a herhmi a si. A taksa dam lawng si a thinlung dam a herh ti a hngalh caah khan Bawipa nih cun a cohlan. Bawipa nih cun mu a pom hei ti ko seh a kuh a tong. Bawipa a zaangfahnak le a zawnruahnak kha hikan kan hmuh khawh mu. A fih lo Bawipa nih cun. Bawipa nih cun a zoh niam lo. Mu. Bawipa nih cun a dawt. A dawt. A tong. A tong. Amah tukmi cu Jesuh nih a tongh tikah Jesuh hi amah hi a thiang lo dingmi ai cang ding sinain zum law cang mithing pa tu kha a thiang. Jesuh zeite ka duh thiang ko cang tiah a ti. Chikkhat te ah a zawtnak khan a thiang a ti. Chikkhat te ah a mak tuk. Jesuh thawnnak mu. Jesuh man kha a zaw dingmi sam nain atu a zaw lo. Mizaw tu pa kha a dam. Mithiang lo tu pa kha a thiang. Jesuh chungah ṭhawnnak a rak um. Ta Jesuh a thiang hlim tukmi a rak si. Cu tikah Bawipa nih bia a ruah ṭhanmi cu ti. Cun Jesuh nih amah cu a thawh i ka bia ngai ahohmanh chim hna hlah. Sihmanhsehlaw tlangbawi sinah khan ding teuma in va kal law rak in zoh seh. Cun mizapi sinah khan ka thiang cang ti langhternak caah Moses tuah awk a timi raithawinak kha va tuah tiah a ti mu. Cun Bawipa nih a donghnak ah bia a cahmi cu kha na thiang cang caah na dam cang caah tlangbawi sinah va kal mu a ti. Zeidong a ti si ahcun mah lio caan ah ti phung a rak um hoi. Mithung mu hi an dam tikah fu le bai khua chung rak luh cu a ngah lo. Tlangbawi nih khan ṭha tein zakhat ni kha an van hlet ta lai i aw a thiang cang ko an ti hnu lawngah khan raithawinak tuah tam sau rih hoi hau. Raithawinak mu khanghthawinak an tuah tik lawngah khan Pathian nih remnak an ser tik lawngah cu tik lawngah khan hawi sinah khan rak kir ṭhan khawh kha si mu. Cu tikah Bawipa nih khan cu phung kha buar a duh lo caah khan mu Bawipa zi ti kha nawlbia hrawh ding ka ra lo ti kha nawlbia tlinter awk ka ra a ti. Cu ruangah khan va kal ko law tuah a herhmi kha va tuah ko law vai piah law mu an caah tette va si mu Bawipa nih an damternak tette va si tiah khan Bawipa nih cun rian a rak fial mu kha. Cuticun Bawipa nih a voi khatnak mizaw a damternak hi ka hin kan hmuh khawh mi cu si. Nain nihin caan ah te unau hna mi thinghmui zawtnak khi taksa zawtnak lawng si lo ti nihin caan ah kan fin hnga ding si. Thinghmui zawtnak hi zeidah a hmanthlak a si ti ahcun nang le keimah kan sualnak hmanthlak a si. Thinghmui zawtnak hi sualnak hmanthlak a si lengmang. Bible ca thinghmui zawtnak hi taksa zawtnak a si ko a si pinah khin a langhter duh cemmi cu taksa zawt taksa zawtnak nakin a zual deuhmi thlarau zawtnak, mi vialte nih kan i chawnhmi, mi vialte nih kan i chawnh chimnak kan i chuahkehpimi zawtnak a si cucu sualnak a si. Sualnak a si. I thinghmui zawtnak in ṭih a nung deuh. Zeiruangah hi sualnak zawtnak nih cun zungzal thihnak hmun ah a kan phakpi kho. Cun sualnak hi thinghmui zawtnak maw ti ka sual ti minung tampi kan i thei lo cu. Kan i thei lo na kan sualnak nih dawh harnak tampi a chuahpi cu. Fahnak tampi a chuahpi cu. Na ruat bal tak maw hi mu? Kan sualnak kan i hmu kho tawn lo cu. Nan kan sualnak hi kan pit kan bia rak si hoi cu. Minung tampi cu kan sual ti kan hal lo mu. Kan thinlung a zer khawh ning, kan ruahnak a thurhnawmh khawh ning, kan i uah khawh ning le kan i phorhlawt khawh ning hi, tangka kan mitthit khawh ning le Pathian zei kan rel khawh lo ning hi, Bawipa kan i bochan khawh lo ning hi, thlacam zong na theih ṭung lo, Bawipa kai bochan na ti thla zong na cam bal ṭung lo. Biakinn zong kan phan ti lo minung tampi cu. Khrihfa kan i ti tho. Tangka amnak poah ahcun inn hmanh i thil kan i ngamh. Kan Khrihfabu caah cun inn kai thil timi hi an um tuk lo. Pastor dah ti lo cu mu. Pastor nih ka um dah ti lo cu ah kan fale te thlarau lei ah kar hlan herh cang tiah biakinn hi a ṭha bak mi kan kawl lai tiah inn ai thilmi hi ka theih mi an tlawm te. Nain sushi ruangah maw thingthei ruang maw ar ahcun ah kha va kal si va kal si ti an thil vialte an i timh an motor an i timh dih ko cu ta. Ka chin thlarau lei zei tuah dah kan rak zawt. Pathian hrim hi kan rak hngal lo, Pathian hrim kan duh lo. Kan innchungkhar le a zaw, a zaw kan hngal fawn lo, a hngal, na hngal ko. Pathian na hngalh lomi hi si ko. Na sualnak le na falte sualnak kan sual dih mu natein kan sualnak hi kan pit a ngan bik ti ka chim ka duhmi si. Zoh hmanh law, Hi pa nih a timi hi a mak tuk cu. Bawipa, kan Mirang kan Laica cun an leh ning hman lo. Na ka damter kho a timi hi Mirang cun you can heal me ti lo. If you are willing, you can make me clean a ti. Na duh ahcun Bawipa na ka thianter kho a ti. Ka ruah ke ke zong chia ngai a hal dan te ti. Mizaw hmanh ah khan ai hmu lo le mithiang lo ai hmuh cu. A thurhnawmmi pa ai hmu cu. Hawi he um ai tlak lomi pa ai hmu. Rak ka damter ti a hal lo. Rak ka thian a ti rak ka thian. Cucu a taksa damnak lawng kha a pet na si lo cu. A thinlung he a thlarau zawtnak kha Bawipa sin tling tein damnak hmuh cu rak ka thian na ka thian khawh ko a tinak kha si. Nihin caan ah unau hna, nang le kei zong hi sualnak nih hin a kan thurhhnawmh ve. I cu sualnak thianh khawhnak ding hin nangmah le keimah kan i thianh kho lo. Mithung pa zong hi amah le amah ai damter khawh lo bantukin nang le kei zong kan sualnak hi kanmah te kan i thianh kho lo. I cu sualnak thianh lo in na thih thai pek ahcun Cathiang te vancung pennak na lut lai lo ti kha Biathlam va zoh ta hmanh sih. Biathlam 21 a hme 27. Biathlam Revelation 21 Verse 27, 21 in 27. Sihmanhsehlaw a ti, a thurhnawmmi cu khi khua chungah ahohmanh lut kho lai lo. Kha. Thinghmui zawtnak kha mu sualnak hmanthlak rak si cu. A thurhnawmmi cu a sualnak kong a chim duhmi sang mu mi hi thinghmui zawtnak kong chim ti a chim ti lo he. A thurhnawmmi cu khi khua, zei khua Pathian pennak chungah ahohmanh an lut kho lai lo. Ningzah awk thil a tuahmi hna le lih a chimmi hna zong ahohmanh an lut kho lai lo. Tuufa nunnak cauk chung i a min ai ṭialmi lawnglawng cu khuapi chungah cun an lut kho lai. A ti. Kha. Nihin caan ah unau hna, na sualnak hi thianhpiak na si ve cang maw? Na sualnak hi a thiang dih cang maw Bawipa hmaiah? Na sualnak a thian lo ahcun vancung pennak hmunhma na ngei bak lo. Luh khawhnak na ngei bak lo. Luhnak nawl na ngei lo. Cu khua chungah cun an lut lai lo ti bak ko. Na sualnak vialte Bawipa nih an thianhpiak dih cang maw? Hi a biapi tukmi biahalnak a si. Pathian cu a thianghlim tukmi a si. A thianghlim tukmi Pathian nih cun sualnak hi a cohlang kho bak lo. Misual cu a kan dawt, nain sualnak cu a huat tuk. Misual cu khamh a kan duh, nain sualnak cu a let khan kho bak lo. Ca misual a kan khamh hnga ding ah cu tuah sualnak in a kan thianh hmasa a hau lengmang. Sualnak a kan thianh hmasa hnu lawnglawng hin Bawipa nih a kan khamh khawhmi kan si mu. O a kan kan sualnak a kan ngaihthiamnak thawng cu a kan khamhnak thawng cu a si fam mu. Zumun Bawipa nih a kan khamh tikah hin Bawipa vai remh hmasa a kan ti bal a kan ti bal lo. Na nun vai thleng hmasa a kan ti bal lo. Zeiruangah sualnak timi kanmah te nih kan thlen khawhmi le kan remh khawhmi kan phisin khawhmi si lo. Bawipa hrimhrim nih a kan thianh a hau. Mithing zong kha sibawi nih an damh khawh lo bantukin kan sualnak zong hi kanmah te kan i damh kho lo. Bawipa lawng nih a damh khawhmi si. Bawipa lawng nih a ngaihthiam khawhmi, a thianh khawhmi kha a si. Nan thawngtha mi cu mi si. Cucu Bawipa nih a kan tuahpiak cang. Efesa ngan panga van ka ri hmanh u. Efesa ngan panga a hme 25 in 27. Efesa ngan panga a hme 25 in 27. Hika nupi le va le kong a si ko na tin khan mu hika Bawipa nih a kan tuahpiakmi ti kha a van chimmi kha kan lak le mu va le hna te Khrih nih Khrihfabu cu aa dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupi kha nan dawt hna awk a si. Khrihfabu cu ti in thiang tein a tuan hnuah Pathian sinah bia a bia in a pek a ti mu. A hmekul cu ti a tuah cu Khrihfabu kha i dawh te le thiang te le soi awk zeihmanh um lo le dawh lonak le songkorhnak zeihmanh um lo le tlinlonak dang zeihmanh um loin amah sin lila ah khan pek a duh caah a si a ti. Hi kha a langhtermi cu nupi le va karlak pehtlaihnak kha a main point cu si ko nain a langhter duhmi cu Jesuh zong kha a ti. Nangmah le keimah kha Pathian hmai ah cohlan awk tlak mu kan si khawh ning caah cun a kan thianh e a ti, a kan thianh e. Biahalnak chimmi cu zeitindah a kan thianh ning a si? A thisen in a kan thianh mu. A thisen vailamtahnak i Calvary tlang cung i a thisen a thletnak thawngin nang le kei cu a kan thianh. Cu ka kan hmu Johan cakuat va ta man First John chapter 7 verse chapter 1 verse 7 to 9 mu. Johan cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme pasui in pakua. Johan cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme pasarih. Sihmanhsehlaw ceunak chung i um bantukin kannih zong ceunak chung i kan um ahcun pakhat le pakhat hawikomhnak kan ngei i a Fapa Jesuh thi nih khan sualnak vialte in a kan thianh a ti. Zeitin a kan thianh? A Fapa Jesuh a thi nih khan a ti sualnak vialte in a kan thianh a ti. Hika mithimui pa cu thimui zawtnak in a pum a khat dih. Nang le kei zong kan nunnak a sualnak in kan khat dih ve. Nan cu sualnak cu Jesuh thisen in thianh khawh a rak si mu. Thianh khawh a rak si. Nangmah thianh hi a duh ve. Zumlo mah mithumui pa nih a halmi ti kha na duh ahcun a ti. Na duh ahcun na ka thianh khawh a ti. Bawipa nih ti ka duh thiang cang a ti. Ulang hla na hngalh ha dingmi ti nangmah hmanh nih sual thianh na duh a va si ko Bawipa chinchin cu na sualnak in thianh hi an duh chinchin. An duh tuk ruang cun pei a nunnak pek tiang in vailamtahnak ah a kainak si cu. Hei tuak mu. Na sualnak in na huat men lai. Na Pathian nih a huat chinchin mu. Na sualnak in i thianh na duh cang men lai. Pathian nih thianh chinchin in duh. Cuang cun pei vailamtahnak ah thisen an thlet pehnak si cu. Nunnak pek tiang in thisen thlet tiang in Bawipa nih thianh an duh. Cu na ruat bal tak maw? Cu tikah Satan pa hlennak zum ti hlah. Satan pa nih ah Bawipa nih ai ngaithiam duh bal ti lai lo timi an chimh lengmang lai. Na sual tuk cang hi. Ka tuah ti lai lo na timi na tuah lengmang. An ngaithiam duh bal ti lai lo. Nai nolh lengmang an ti. A si bal lo. Bawipa nih cun ngaihthiam hi an duh lengmang. Ngaihthiam hi an duh lengmang. Ngaihthiam lengmang an duh. Ca na sual tikah hin a rannak Bawipa sin rak ra ṭhan ko. Amah lawng nih an kholh khawh. Na hngalh hnga ding si Jesuh nih ti tlangbawi sinah vei pia a ti cu. Nan Jesuh hi zei si kan tlangbawi ngan si cu. Amah sin ah cun amah nih na thiang tiah biachahnak nawl nei lai. Mu tlangbawi pawl kha damter khawhnak thawn an ngei lo. Nain nawl an ngeihmi phat ti cu na thiang cang sule na thiang rih lo timi biachahnak nawl an ngei ve. Bawipa nih nawl a pek hna mu. Anmah nih khan hlathlainak an zawhnak nih na thiang cang na thiang lo ti biachahnak nawl a pek hna. Damnak nawl cu an nei lo. Nan kan Bawipa Jesuh Khrist unau hna, na sualnak hi amah nih an damter lawng si loin an thianh lawng si loin amah lila nih na thiang cang tiah biachahnak nawl a ngei. Amah nih kan ngaihthiam cang a ti hnu ahcun sual phawtnak na um ti na ngei ti lai lo. Sual phawtnak na, na tong ti lai lo. Mithiang na si lai. Mithiang hrim na si lai. I vancung pennak ah hmunhma na ngei lai. Ca mithiang ka timi hna khi miding ka timi hna khi an nun a fel tukmi le an nun a ṭha tukmi si lo. Mithiang le miding ka timi hna an si. Pathian nih a ngaihthiammi hna an si ko. Pathian an sualnak kha a lakpiak hna i vailamtahnak a phurhpiakmi hna kha mithiang ti a ummi hna cu an si. Cu mithiang mi hna nai tel ve cang maw? Na sualnak hi Bawipa nih an lakpiak tak cang maw? Zum law mizapi nih a ti mi tampi nih Jesuh an rak zulh ko. Mi tampi nih Jesuh an rak zulh ko. Nain pakhat te lawnglawng nih thian ka herh ti kha ai win khan. Na caan ah kan minung tampi nih ni pum ko. Nain nan lakah ahodah zumhnak a ngei hnga i Bawipa nih a ka thianter kho ti Bawipa hi a zoh ve mi nan si lai. Bawipa nih mi tampi an zulhmi kha a duhmi si lo. Amah a zum taktakmi kha a kawlmi cu si. Ni caan na zum taktak ve maw? Bawipa na sualnak vialte sen duk in sen ko hmanh selaw hawrha bantuk a ranter khawh ti na zum maw tuni caan ah hin? Bawipa hi nai bochan ve maw? Na zumh Bawipa sin na ra ve maw? Khupbil Bawipa na duh ahcun na ka ngaihthiam khawh ko tiah Bawipa sin ngaihthiamnak na ngol ve, na hal ve maw? Unau hna, nan caan na herh bikmi theih duh maw tuni caan ah hin? Na herh bikmi hi Bawipa kut nih an tongh hi na herh bikmi cu si. What you need the most today is the touch of Jesus. Mu? Jesuh Khrih kut tongh hi aho paoh nih kan herhmi cu si. Bawipa nih an tong ah hin cun na dam hringhran lai. Na taksa si, na thinlung siseh, cu a bik in na thlarau a dam lai. Bawipa kut tongh hin na herh. You need the touch of Jesus. Bawipa nih an tong ve cang maw? Unau hna, an tong ve cang maw? Na nunnak Bawipa tonghnak hi na tep ve cang maw? Have you experienced the touch of Jesus mu? Jesuh tonghnak hi na tong bal ve cang maw? Na sualnak an lakpiaknak kha na khansa bal ve cang maw? Na sualnak mu ai phurhmi vialte kha na hngal ve cang maw? Amah a thianhlimnak vialte an pekmi kha na hngal ve cang maw? Jesuh dah ti lo cun kan caah thianhlimnak lam lamdang um ti lo mu. Ca Bawipa nih hin nangmah an thianter kho, an thianter kho. Kannih cu thingmui zawtnak hi kan i buaipi ding si lo. Kan i buaipi ding kan zawtnak, kan sualnak bak hi si. Na sualnak hi a zual deuh tuk thingmui zawtnak kan mu. Cu tikah zeidah na tuah a herh? Hi mithung pa cun nun van cawng ve hnik. Zeidah tuah ni kha a phanh Bawipa sin a ra ti. Nin caan ah Bawipa sin na rat bak hau. Mu? Bawipa sin na rat bak hau. Bawipa sin na rat bak hau. Cu a rat dan zong kha a khup ai bil a ti. Tongdor tein Bawipa hmai a bok i Bawipa nangmah lo cun ka si kho lo ti kha ai win khan. A pathumnak zei tuah Bawipa a hal. Na ka damter khawh ko, a ti, na ka damter khawh ko, na duh ahcun, na ti. Ni caan ah Bawipa sinah kan ca, kan au, kan hram ve a hau. Bawipa, kan herh tuk ko. Ka sualnak vialte hi na ka thianhpiak khawh ko, ka zumh ko, rak ka thianhpiak ko, rak ka kholh ko. Cucaah na rat ko ahhin cun Bawipa nih hin an hlaw hrimhrim lai lo, an kaltak hrimhrim lai lo. Midang si hna sehlaw hi pa a rannak in ṭhawl u ti hna lai. Midang si lo ti milar mu phungbia cawnpiak ti hna Farasi pawl hna ai hi pa hi to a rannak in pilit au law hlonh colh an ti lai. Nan Jesuh nih cun a ti lo. Jesuh amah lila nih a va kal i a va tong, a va tong. Nan caan Bawipa nih nangmah sin rat a duh ve. Nangmah pumpak ton an duh ve. Nangmah sual ngaihthiam an duh ve i mithiang ah ser an duh ve. Amah hin nifatin te nun ti kal ti kha Bawipa nih cun an duh piakmi cu si. Nan duh ve maw? Kha bia kan hal hna lai. Hi pa nih cun tete ka pa Bawipa a ti na duh ahcun na ka thianter khawh a ti. Bawipa nih tete ka duh a ti. A duh tuk Bawipa nih. Ka duh ka duh a ti. Bawipa le cu ai ready cang he. Ban am nangmah ta nangmah ta na duh taktak maw? Na duh taktak maw? Na sualnak an thianh na duh tak maw? A cheu cu nan duh rih lo cu. Yes, vancung kai nan duh, vanram kai nan duh, nan sualnak thianh nan duh rih lo. Nan sualnak te kha i tlaih nan duh pang rih. Nan sualnak te kha nan thinlung a chiah nan duh pang rih. Nan sualnak te kha mu i ken nan duh pang rih. Nan sualnak i then kha nan siang nai sai lo. Bawipa nih cu a duh, a duh cu nangmah an hal ve cang. Na duh tak maw? Na sualnak hi then na duh tak maw? Na hmawmmi, na zukmi kha hlonh na duh tak cang maw? Na vape maw? Na kuak maw? Na sadah maw? Na si maw? Hlonh na duh tak cang maw? Na zernak hlonh na duh tak cang maw? Mi cu huat na ngeihmi kha hlonh na duh tak cang maw? Mi cu ngeih na ngeihmi kha hlonh na duh tak cang maw? Na sualnak thlah na duh tak cang maw? Na duh tak cang maw? Cucu Bawipa biahalnak si ve cang. Bawipa nih cu a duh, an duh piak, an bawmh duh fawn. Nangmah na duh ve maw? A duhmi nih cun, zumhnak a ngei nih cun Bawipa nih hin an kaltak lai lo, an hlawt lai lo, an thianh hrimhrim lai, an thiamh hrimhrim lai, an bawmh hrimhrim lai, an dirh hrimhrim lai, an damter hrimhrim lai. Na duh maw? Ni caan na herh bikmi cu Bawipa tonghnak a si. A ban a samh cang. Nang nih a ban hi van tlai ve cang law, a kut van tlai ve cang law, amah nih an thianh lai. Ca na zawtnak lakah ni caan na herh bikmi damnak cu na sualnak a si. Cu sualnak damnak ding caah Bawipa nih vailamtahnak ah a thisen an thlehpiak cang. Cu thisen ah cun nihin caan ah van ra ve law van i kholh ve. Cu thisen chung ai khawhmi cu Cathiang hlatphuan i zeite an sualnak vialte thianhpiak an si lai. An sualnak vialte thianhpiak an si lai. Pennak chungah cohlanmi na si lai. Kan chim kan rel khawhmi kan dihlak te ca Bawipa na thluachuah rak kan pek piak ko seh. Bawipa thlacamnak ca kan khar hna lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tling cang ko seh. Pawcawmnak ni cungah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak himin nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen.